Haus nih. Wow. Haus nih. Wow. Wow. Haus nih. Wow. Lucu sekali. Ondel-ondel lapar. Ya udah. Nih, makan dulu. Dihabisin ya. Haus nih. Wow. Yummy. Wah, ondel-ondel sudah kenyang. Ayo nyanyi lagi. Wow.
no. Ih, jahat banget. Cup, jangan nangis. Ini kakak kasih permen. Yummy. Mau lagi. Ih, jahat banget. Cup, jangan nangis. Ini kakak kasih permen. Yummy. Mau lagi, mau lagi. Wah, pedas banget. Wow. Mau lagi. Haus nih.
Survive. Wow. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun ondel-ondel. Selamat ulang tahun. Ayat tiup lilin dulu. Nah, ayo dimakan bolunya. Yummy. Nah, ini hadiahnya. Wow. Mau lagi, mau lagi. Yummy. Wow. Wow. Mau lagi, mau lagi. Haus nih. Yummy. Mau lagi, mau lagi. Haus nih. Yummy. Halo, hehehe. Ciluk.
Ba. Ciluk. Le. Ha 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 ha. Mama mama. Mama. Papa. Papa. Wow. Makan. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Enak. Haus nih. Wow. Susu. Minum susu. Wow. Kereta api. Jujus. Dadah. Kiss bye. Mwah. Mau lagi. Haus nih. Wow. Ih, ondel-ondel mulutnya bau. Pasti belum sikat gigi. Ayo sikat gigi dulu. Dibuka mulutnya. Gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Wah, gigi ondel-ondel sudah bersih dan wangi. Ayo nyanyi lagi. Ondel-ondel disuntik vaksin dulu ya. Nggak usah takut.
Ondel-ondel disuntik vaksin dulu ya. Nggak usah takut, nggak sakit kok. Tahan ya. Gimana? Nggak sakit kan? Anak pintar. Hah? Ini hadiah buat kamu. Wow! Dihabisin ya. Yummy. Ondel-ondel disuntik vaksin dulu ya. Nggak usah takut, nggak sakit kok. Cop, jangan nangis. Ini kakak kasih permen. Wow. Yummy. Haus nih. Ih, ondel-ondel mulutnya bau. Pasti belum sikat gigi. Ayo sikat gigi dulu. Aha! Dibuka mulutnya. Gosok-gosok, digosok-gosok. Gosok-gosok, digosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok, digosok-gosok. Gosok-gosok, digosok-gosok. Wah, gigi ondel-ondel sudah bersih dan wangi. Wow! Ayo nyanyi lagi. Oke. Oh no! Cop, jangan nangis. Ini kakak kasih permen. Dihabisin ya. Yummy.
Haus nih.